Galati a tumpi 5. Nan luatnak kha kilkhawl ṭha uh. Khrih in in luatter zo ih miluat kan si zo. Curuangah fek tein ding uhla sal cang sal nawn hlah uh. Ka simmi ngai hnik uh. Serh nan tanter awk a si ahcun Khrih cu nan hrangah zianghman ṭhathnemnak a nei hrimhrim lo, tinak a si. Ralrinnak thu ka nolh sal ding. Zokhal serh a tanter aw a si ahcun daan a zate in a thlun ṭheh a ṭul. Nanmah lakah daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamcotermi si a tumtu cu Khrih thawn nan pehzomnak hri nan sat tan zo a si. Culawng a si lo, Pathian zaangfahnak ih lenglam ah nan thleng zo. Asinain kannih kan ruahsanmi cu Pathian amah in thiam in coter ding ti hi a si. Cumi cu kan rinnak thawngin Pathian Thlarau ih huham in a tuamsuak ding tiah kan hngakhlap ṭiamṭiammi cu a si. Ziangahtile Khrih Jesuh thawn kan pehzom awk ahcun serhtan siseh, tan lo khal siseh, a dang nawn lo. A thupimi cu duhdawtnak thawn ih hna a ṭuantu zumnak lawng a si. Nan fehdan a rak ṭhat zet ko. Thutak thlun cu zo in so a lo lem ih nan bansan? A lo bansantertu cu Pathian a si ual lo. Anih cu nanmah a lo kotu sawn a sisi. Thilnu fate in sanghlom zaten a thoter, a ti ṭheumi a kim ngaingai a si hi. Asinain nan hrangah ka bei a dong lo. Kan Bawipa sungih kan pehzom awknak ruangah hin nan thinlung a lamdang lo ding ti cu ka zum zet ko. A lo tuihdamtu cu zo va si hmansehla Pathian ih hremnak a tong ding a si. Ka u le ka nau tla, serhtan a ṭul a ti tiin thu ka sim ngai sisehla, ziangah so hremnak hi ka tuar hrih? Cutiin thu ka sim ngai sisehla, Khrih thinglamtah thu ka simmi hi mi rilhbahnak ah a cang lo ding. A lo hnaihnoktu pawl hi an lamzin zawh lawlaw in an til tla per aw lawlaw hai sehla ka va duh saw. Asinain ka u le ka nau tla, nannih cu miluat si dingah kawhmi nan si. Sikhalsehla cuih luatnak cu nan taksa diriamternak ah cangter hlah uh. Cuhnakin duhdawtnak thawn pakhat le pakhat riang awkin bawm awk ton uh. Ziangahtile daan hmuahhmuah cu nangmah nan duh awk vekin na innhnen na duh aw pei timi thukam pakhat sungah hin a kim ṭheh a si. Asinain hramlak ramsa bangin nan nung ih pakhat le pakhat nan keu nan deh aw a si ahcun ralring uh, nan cemral leh ding a si. Thlarau nunnak le minung tisa. Ka sim duhmi cu hitin in a si: Thlarau in nan nunzia a uk a si ahcun minung tisa hiarnak cu a di nan riamter lo pei. Ziangahtile minung tisa duhnak le thlarau duhnak cu an ral aw. Minung tisa ih duhmi kha thlarau in a hua ih thlarau ih duhmi kha tisa in a hua ve. Hite pahnih cu an hua awk. Curuangah a si, nan duhmi kha nan tuah thei lo. Thlarau ih a lo hruai ahcun daan ih ukmi nan si nawn lo. Cule minung tisa ih a tuahmi pawl tla cu a langfiah ko: nupa sualnak, a thiang lomi ziaza, a mawi lomi thil tuahnak, miliam biaknak le dawi le cam tla hi an si. Pakhat le pakhat ral awknak le sual awknak, iksiknak le thinhengnak, tawh awknak, hamṭamnak le rem awk loin ṭhekṭhet awknak, Nahsuahnak le zurihnak, zohmawi lo ih lam le awn-aunak le hi bangtuk a dangdang tampi an tuah vivomi pawl hi an si. Ralrinnak thu hmaisa ih ka lo sim zo vekin ka nolh sal ding. Cubangtuk a tuahtu pawl cu Pathian uknak an co thei lo ding. Sikhalsehla Thlarau ih a rah suahmi cu duhdawtnak, lungawinak, hnangamnak, lungsuahnak, mi zaangfahnak, ṭhatnak, rintlak sinak, nunnem tangdornak le suptheinak tla an si. Cubangtuk rah umnak ahcun daan cu a ṭul nawn lo. Cule Jesuh Khrih ih ta a simi pawl cun an taksa hurnak le hiarnak pawl cu thinglamtah ah an khengthat zo. Thlarau in nunnak in pek zo ruangah kan nunnak khal hi Thlarau amah ih a uk ding a si. Puarthau ding kan si lo, pakhat le pakhat thinṭeuter aw ding kan si lo, iksik aw ding khal kan si lo. Galati a tumpi 5.